Hello, family members khan. Aji bi sathi khan kunba nodi te mas mari ase koi ase. Etu karne jai kena dikhabole ase. Morom pra jodi notun ase koile toh subscribe kuri dibi aro comment bi dibi aro like bi kuri dibi aro time paise koile share bi kuri dibi koi kena request kuri ase. Thik ase, etia jabo, jai kena kinika mari ase dikhai dibo. Khan jaga te mari ase. Hey. Jaga bishi bhal dikhi ase. Etu khan jaga te maribole ase de. Jal khan mara piche te jal tu hoile aste niche te matit punchibole diye. Etu piche te aro jal khan pani te ghusibo. Net te takhan jal te mas phasi kena ase na nai etu sabo, etu piche te mas thakise koile takhan aste etu dhori kena olai. Etu karne time bishi khai. Ekta bi nai na. नहीं मिला? नहीं मिला है। अच्छा। Jal te phasi kena ase koise, sabo. Ba, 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 ba. Duita pai kena ase, 10. कितना है? तोला। हाँ, ई बात ठीक कहले ह। तो साथ से मिलले तो ना होतै। दुइए गो। एक मिनट। हैं? एक मिनट। Acha. Utu apna sati laga jal tu chutu chutu maribole laga ase na. आधा किलो का साइज हो। Age te mara etu. Etu bi komal kathi ase naki? Hoi, ekbar sabo. Randa pura hai. Acha. Aru mari wana ase de. O ase de. Upor phale.